angler Muara Bendera. Kan paling enak nih, Den. Iya. Ini anglernya. Udah bang. Satu. Mana? Tampang. Lihat ya. Iya. Kita lihat nih hasilnya. Tuh. Lumayan bro. Ikan enak. Angler mana, Bang? Kita dari kantor bang. Jakarta Kota. Oh, jangan. Cuma mesinnya mati di tengah-tengah. Gila. Udah celeng dah. Iyalah, pasti. Ya. Kamu belum sempat itu, spot. Baru nyepot bentaran doang. Makanya aduh rugi banget bang. Ya iyalah, berapa sewa? 4.000. Buset, 4.000. Oh, ini ikan enak nih yang kayak gini. Banyak sih, kemarin gini-gini. Sampai juaranya awal sampai. Bro, kita masih lama nggak? Kalau lama mending lepas jorannya dulu. Nah, iya itu. Atur aja tuh. Seberang Nih, mana, Bang? anglernya. Empang enak banget ya. Lihat bro, be. Baru nyampe saya. Oh, baru nyampe juga. Tuh. Kecil, dapat kecil. Nah, dapat kecil ya. Dapat kecil kayak mending kita nengah no, ngenes. Tuh. Mojel satu. Aduh. Nete dah. Gile. Mojel. Nih angler Muara Bendera. Mantap. Tuh. Lihat berapa bang? Dapat 1 ekor. Wah, Lopak. dalam situ ya? Iya, dalam kembu. Wah, kita mau ngintip ya. Aduh. Jadi Ya, angkat aja. ngenes ngeliat yang lain pada dapat, kita menengah malah sedih. Belum nyampe ke tujuan apa gimana? Udah nyampe, cuma pas lagi mau nyari spot keduanya malah mati mesin. Bukan mati mesin sih, rusak. Tuh. News bro. Kan enak semua ini. Kan mahal.